Verkfræðingafélagið hafði samband við okkur og báði okkur að hanna fyrir sig verðlaunagrip. Við vildum hanna eitthvað grip sem yrði verkfræðilega áhugaverður. Þar sem við notum tæknina til þess að búa til list. Hönnunin byggir á 13 teningum sem að styðja allir við hvort annan, líkt og verkfræðin. Það þarf alltaf að ganga upp til þess að það sé þetta byggja byggingar. Alltaf formúlur að vera réttar og þar að leiðandi endurspeglar teiningurinn verkfræðina sem slíka. Mynstrið í teiningunum byggir á formúlum Theodorusar sem grískur stærðfræðingur. Og hann sem sagt hannaði spíral sem að gengur þannig að hornin stækka ekki línulega heldur eftir formúlunni arctangens af einna móti kvadratrótinni af fjöldanum. Og það var í rauninni alltaf ljóst að við myndum nota einhvers konar stærðfræði formúlu eða eitthvað svoleiðis til að búa til eitthvað form, einhverja geometri. Já, við leitum svolítið eftir bara að horfa á tímabil þegar verkfræðin kom fyrst til Íslands og að endurspegla það í myndlistasögunni eins og með konstruktivismanum og listamenn eins og Gerður Helgadóttir voru mikill innblástur. Konstruktivistarnir töluðu alltaf að listin þyrfti að endurspegla tæknina hverju sinni á hverju tímabili. Í dag erum við með þrívítaprentun og laserskurð og CNC-fræsingu sem við erum að notfæra okkur við þessa hönnun. Við vorum alltaf mjög hrifnir af þessari framleiðslu aðferð, að 3D-prenta í vax og ná að steypa eftir því. Í rauninni, fyrir 10 árum síðan hefði ekkert verið hægt að búa til þetta form með þessum hætti. Allavega hann að þrisvar í ferlinu að það fjallar undir sínum eigin þunga í prentuninni. Þannig að það var mikið stór áskorun að þetta væri rauninni bara hægt. Framleiðsluferlið er þannig að líkanið er 3D-prentað, svo búið til gifsmót og svo brass helt í gifsmótið þannig að vaxið bráðnar og eftir verður sem sagt formið úr brassi sem koparblanda. Þegar búið að steypa teiningin þá hann rafskauts ródiumhúðaður. Þegar við vorum komin með hönnunina af teiningnum eins og hann er í dag að þá ákvaðum við okkur að langaði ekki festan á stöpul heldur okkur langaði að vera hægt að handleika hann að geti verið hægt að taka hann og skoða hann og það sem að það eru svona kannski smá sjónhverfingar í honum. Og síðan framleiddum við stöpul úr ilmreini, íslenskum ilmreini sem að við fræstum svo þannig að teiningurinn myndi setjast fallega inn í þann stöpul.